Dili sentru urbana, Dili kapitál Timor-Leste, Dili fatin ba estudu no buka moris, Dili nu'udar sentru komersiál no administrativu, no Dili mak fatin ba diversidade no inkluzaun entre timoroan sira no entre timoroan sira ho ema rai seluk. Iha tinan 2024 ne'e, sidade Dili sei komemora aniversáriu ba dala 255 iha nia ezisténsia ho atividade oioin. Tanba ne'e iha ámbitu loron sidade Dili nian, Ajénsia Tatoli sei lori ita hotu atu koñese istória sidade Dili. Sidade Dili hahú harii iha loron 10 fulan Outubru tinan 1769, no sai hanesan kapitál Timor Portugés. Iha tinan ne'e duni, sidade ne'e iha uma lubun de'it ne'ebé harii ho uma tali, no hetan protesaun husi trinxeira no baluarte sira. Liu tiha tinan 44, hafoin hahú konstrusaun sidade Dili iha tinan 1813, abitante hela iha Dili ne'e ema na'in 1769. Iha tinan 1852, ema ne'ebé horik iha Dili hamutuk 3017. No iha tinan 1879, ema ne'ebé hela iha sidade Dili hamutuk 4114. Iha Governadór José Maria Marques nia ukun, nia haruka halo Dili sai sidade, ne'ebé iha fulan Janeiru tinan 1864, sai ba kategoria hanesan sidade, maibé foin iha tinan 1940 mak Dili sai nu'udar konsellu. Entre 1881 no 1888, hahú hadi'a estrada hirak ne'ebé liga sidade Dili ho fatin hirak ne'ebé besik Dili. No hahú loke mós rede abastesimentu bee nian ida no harii farol hodi leno fatin ba ró sira atu tama sai Dili. Ho ida-ne'e katedrál no edifísiu Kámara Munisipál Dili harii iha sékulu 20, tanba ne'e iha Janeiru 1942, tropa australianu sira tun ho ró iha Dili, no sira hato'o razaun katak illa Timor ne'e importante ba defende Austrália, karik forsa Japaun nian sira ataka Austrália. Iha fulan ida tuirmai, Japaun tama iha Timor no hela iha Timor to'o Setembru tinan 1945. Durante períodu ida-ne'e, Dili hetan bombardeamentu hamutuk 94 husi aviaun Austrália nian. Bainhira Segunda Gerra Mundiál remata, mak Portugál fila mai ukun fali Timor. Iha tempu ne'e tenke harii hikas fali sidade Dili, tanba hetan destruisaun hafoin Segunda Gerra Mundiál, no bele adapta an ba dezafiu hirak foun ne'ebé atu mosu daudaun. Rejistu sira hatudu katak entre tinan 1959 to'o 1963, liuhusi komandu Governadór Filipe José Freire Temudo Barata, harii ponte kais Dili, nune'e mós loke fila fali bee dalan ba bee fo'er sira no hatama bee hemu no eletrisidade, no iha tempu ne'ebá harii mós eskola sira, ospitál, no hadi'a mós estrada foun sira. Iha tinan 1965, ema hela iha sidade Dili ne'e hamutuk na'in 10.338. Governadór seluk tuirmai ne'ebé kaer ukun to'o 1967, Jenerál José Alberto Correia. Nahe alkatraun ba estrada hirak prinsipál iha Dili, hanaruk tan eletrisidade hodi lakan ba oras 24 nia laran, aprova mós lei hirak kona-ba kondisaun estétiku relasiona ho ijiene no konfortu bainhira ema atu harii uma ida. Entre tinan 1968 no 1972, bainhira Jenerál José Nogueira Valente Pires mak kaer ukun, Kámara Munisipál harii bairru sosiál sira ne'ebé atu fahe ba populasaun hira kbiit-laek sira. Iha tinan 1972, Dili hetan aumenta tan ema ne'ebé mai horik iha sidade. Tanba tuir rejistu ema hamutuk na'in 17.000 mak hela iha Dili iha tinan 1972, no ema besik na'in 40.000 mak hela iha Dili molok atu Timor proklama ninia ukun rasik an iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975. Husi sidade Dili nia istória ne'ebé hahú iha tinan 1465 ne'e, ema ne'ebé hela iha sidade Dili ne'e hamutuk na'in 10.338, to'o agora bazeia ba sensu populasaun 2022 ne'e, populasaun totál hamutuk 324.269 mak hela iha Dili, ne'ebé kompostu husi feto hamutuk 160.291, no mane hamutuk 163.978. Antes ne'e antigu Ministru Administrasaun Estatál, Miguel Pereira de Carvalho hateten, governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru aprova ona rejime jurídiku ba Planu Ordenamentu Territóriu iha nivel nasionál no munisipál, loron 10 fulan Outubru 2022, nu'udar rezultadu husi Dekretu-Lei númeru 35/2021, loron 29 fulan Dezembru. Planu Urbanizasaun Sidade Dili nia objetivu mak atu estabelese estratéjia dezenvolvimentu ba sidade Dili, no modelu organizasaun ba ninia territóriu hodi hatuur ninia limite urbanu no sei estabelese rejime kona-ba atu uza, okupa no transforma rai. Entretantu, komemorasaun sidade Dili ba tinan 2024 ne'e sei realiza ho festivál ho área prinsipál haat, mak hanesan arte no kultura, lidera husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, espozisaun siénsia no teknolojia ho koordenasaun husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, desportu promove husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no área literatura no sinema organiza husi Ministériu Edukasaun.